To nie zwicha. Kiki. Kiki. Co się wystawią? Nie chcę się nic? Kiki. Ja. Kiki. Dobra. Kiki. Lucero. A? Ta volám furt nikde nič, porod mu dostat. Dobre, čau. Kiki. No to nemáš jedno, jaké číslo mu volá? Nemáš jedno, jaké číslo mu volá? Nemáš jedno, jaké číslo mu volá? No ale to moja mam ułożone, to może zmieni, nie? Nie terminuję, Cicho. Kiki. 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 Cicho. Wracaj do domu. Kiki. Kiki. To co, tak idą kury?